Cuant che Jotam al deventà re, al veve 25 agns. Al regnà 16 agns in Jerusalem. Sô mari e veve non Jeruse, fie di Zadok. Al fasè ce che al è ben pai voi dal Signôr, come che al veve agjît so pari Ozie. Ma nol jentrà tal templi, e il popul al continuave a lâ fûr di strade. Al ristaurà la puarte superiôr dal templi. Al lavorà ancje un grum pes muris dal Ofel. Al tornà a fâ sù citâts su pes monts di Gjude. Al fasè fuartins e toratis tes zonis di bosc. Al frontà il re di Amon e lu vincè. I fîs di Amon i consegnarin chel an, e ancje tal secont e tal tierç an, 100 talents d'arint, 10.000 cors di forment e ancjemò tancj di vuardin. I fîs di Amon i consegnarin dut chest. Jotam al deventà fuart parcè che al veve simpri cjaminât denant dal Signôr so Diu. Dut chei altris sflandôrs di Jotam, dutis lis sôs vueris, il so mût di fâ, ve che a son scrits tal libri dai rês di Israel e di Gjude. Cuant che al deventà re, al veve 25 agns, al regnà 16 agns in Jerusalem. Jotam si indurmidì vie cui siei vons, lu soterarin te citât di David, tal so puest al deventà re so fi Acaz. Cuant che Acaz al deventà re, al veve 20 agns. Al regnà par 16 agns in Jerusalem. Nol fasè ce che al jere ben pai voi dal Signôr, sul stamp di David so von. Al cjaminà pes stradis dai rês di Israel, al rivà parfin a fâ font di statuis pai Baals. Al brusà incens te concje di Bet Hinnom, al brusà i siei fîs tal fûc, fasint lis stessis identichis inicuitâts dai popui che il Signôr al veve fats cori denant dai fîs di Israel. Al sacrificave e al brusave incens sui çucs, sui cuei e sot di ogni arbul vert. Ma il Signôr so Diu lu metè tes grifis dai rês dai Arameus, che lu vincerin e i puartarin vie un stragjo di presonîrs e ju menarin a Damasc. Al fo metût ancje tes mans dal re di Israel, che i veve molade une scopule fenomenâl. Pecac, fi di Romelie, intune sole dì al maçà 100.000 oms di Gjude, ducj oms di valôr, parcè che a vevin butât di bande il Signôr, Diu dai lôr vons. Zicri, un campion di Efraim, al copà Maaseie, fi dal re, e Azricam, sorestant dal palaç, e Elcane, luctignint dal re. I fîs di Israel a menarin presonîrs dute int puartade vie ai lôr fradis, 200.000 di lôr, fra feminis, fîs e fiis. A rafarin ancje un disordin di robe che le strafuirin in Samarie. Al jere ventilà un profete dal Signôr, che al veve non Oded. I lè incuintri al esercit che al rivave in Samarie, e al disè: Ve, par vie che al è disdegnât cuintri di Gjude, il Signôr, Diu dai vuestris vons, us à jà metûts tes vuestris mans. Vualtris però ju vês fats fûr cuntune asse tant grande che e je rivade fin in cîl. Cumò vualtris o disês di tignî sotans, tant che vuestris sclâfs e sclavis, la int di Gjude e di Jerusalem. Ma no vês pecjât ancje vualtris denant dal Signôr vuestri Diu? Scoltaitmi cumò. Tornait a mandâ indaûr i presonîrs che o vês cjapât par mieç dai vuestris fradis, parcè che se no la fumate dal Signôr e plombarà parsore di vualtris. Cualchi sorestant dai fîs di Efraim ven a stâi Azarie, fi di Zuan, Berechie, fi di Mesilemot, Ezechie, fi di Salum, e Amase, fi di Caldai, si meterin cuintri di chei che a tornavin indaûr de vuere, e ur diserin: No stait a puartâ culì i presonîrs, parcè che o vin za su per schene un grant pecjât cuintri dal Signôr. Vualtris o vês chê di fâ cressi ancjemò di plui il numar dai nestris pecjâts e des nestris tristeris, cu la cuâl che la nestre colpe e je za avonde grande, e che parsore di Israel e je prontade une rabie che lu incenerissarà. Alore i soldâts a molarin denant dai sorestants e di dute la assemblee i presonîrs e dut ce che a vevin rafât. Un pôcs di lôr, clamâts par non, si meterin a ristorâ i presonîrs. Chei che a jerin crots ju taponarin e ju vistirin cu la monture rafade in vuere. Ur derin di mangjâ e di bevi, ju medearin cui onglints. Po dopo, cjamâts sui mûts chei che no rivavin a cjaminâ, ju menarin in Gjeric, citât dai palmârs, dongje dai lôr fradis. Daspò a tornarin in Samarie. In chel fratimp il re Acaz al mandà a domandâi une man al re di Assirie. I Edumeus a vevin za stât une volte e a vevin batût Gjude e fat un slac di presonîrs. Ancje i Filisteus si jerin sparniçâts pes citâts di Sefele e dal Negheb di Gjude, cjapant Bet-Semes, Aialon, Ghederot, Soco e dulintor, Timne e dulintor, Gimzo e dulintor, e sistemantsi a venti. Par vie che il Signôr i veve fate sbassâ la creste a Gjude par colpe di Acaz, re di Gjude, che al veve reonzude l'inicuitât in Gjude e che al veve butât di bande il Signôr. Ancje Tiglat-Pileser, re di Assirie, al marçà cuintri di lui e lu tibià, in pen di dâi une man. Acaz al sfurnì il templi, il palaç dal re e dai princips, e i consegnà dut a la Assirie, ma no i rivà nissun jutori di sorte. Ancje cuant che al jere te streme, chest re Acaz no si rindeve di lâ cuintri dal Signôr. Al sacrificà ai dius di Damasc che lu vevin fruçât, disint: Za che i dius dai rês di Aram ur dan une man ai lôr fedêi, jo ur fasarai sacrificis a lôr e lôr mi judaran. E invezit a forin propit lôr la colpe che al colà lui e dut Israel. Acaz al ingrumà dut il furniment dal templi e lu parà a tocs. Al sierà lis puartis dal templi, biel che al spesseave a fâ sù altârs in dutis lis croseris di Jerusalem. In dutis lis citâts di Gjude al fasè sù altârs par brusâ incens ai dius forescj, smolant cussì la fumate dal Signôr, Diu dai siei vons. Ducj chei altris siei sflandôrs e dutis lis sôs voris, lis primis come lis ultimis, a son scritis tal libri dai rês di Gjude e di Israel. Acaz si indurmidì vie cui siei vons e lu soterarin in citât, in Jerusalem. Ma no lu meterin gran tai tombai dai rês di Israel. Tal so puest al deventà re so fi Ezechie.